Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Автобуссем рейса тухман. Шупашкарти ПТП ӗҫченӗсем тӑватӑ уйӑх ӗҫ укҫи илмен. Следстви комитечӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Тӗп юсав валли нухрат. Чӑваш Енри нумай хутлӑ ҫуртсенче тӗп юсав ирттерме 1 миллиард та 300 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Раҫҫейре наука кунӗ. Чӑваш Енре ҫамрӑк ӑсчахсене ҫул уҫса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ Шупашкарти тата хула ҫывӑхӗнче ҫӳрекен хӑш-пӗр автобус паян рейса тухман. Тӗп хула урамӗсенче пурӗ те тӑхӑр автобус ҫеҫ ҫӳренӗ. Ҫакӑ водительсемпе кондукторсем чылай вӑхӑт шалу илменнипе ҫыхӑннӑ. Паян Шупашкарти ПАТПра пине яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен 280-шӗ паян ӗҫе килнӗ, анчах рейса тухман. Вӗсем тӑватӑ уйӑх шалу илмен-мӗн. Эпир кунта, конечно, ҫакӑн пек хамӑртан кулма тесе пуҫтарман. Пирӗн халӑх ҫакӑнта питӗ юратса ӗҫлекен халӑхсем пӗтӗмпе укҫа ҫинче анчах пирӗн сӑмах. Хӑҫан укҫа параҫҫӗ-ши? Хӑҫан параҫҫӗ-ши? Хӑҫан илетпӗр-ши? Тӑватӑ уйӑх чӑтмапа, тӑватӑ кун мар, тӑватӑ эрне мар. Ачи-пӑчисене мӗнпе садик тӳлемелле? Сире укҫа памасан эсир ӗҫлетре? Шалу тӳлесен эпир халех ӗҫе тухма хатӗр теҫҫӗ ҫынсем. Автобуссем юсавлӑ, ӗҫлеме урӑх нимӗн те чӑрмантармасть. Ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлеменнине тата предприяти юхӑнса пынине ертӳҫӗсем пӗрмай улшӑнса тӑнипе те сӑлтавлаҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, халӗ те ун тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха тӗп инженер пурнӑҫласа пырать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев лару-тӑру ҫивӗчленсе кайичченех Чӑвашавтотранс ӗҫӗ-хӗлне тишкерсе ӑна йывӑр лару-тӑруран кӑлармалли ҫул-йӗре палӑртма хушнӑччӗ. Пӗлтӗр предприяти социаллӑ пӗлтерӗшлӗ маршрутсемшӗн бюджетран 134 миллион тенкӗ пулӑшу илнӗ. Унсӑр пуҫне автобуссене ҫӗнетме тӑватӑ ҫулта 208 миллион тенкӗ панӑ. Пӗлтӗр газпа ҫӳрекен автобуссем туянма панӑ укҫа-тенке ӗҫе те кӗртеймен. Пулӑшӑва пӑхмасӑр тупӑш 5% чакнӑ. Иртнӗ тӑватӑ ҫулта пассажирсен шучӗ вара 22% сахалланнӑ. Следстви комитечӗ ҫынсене вӑрах укҫа тӳлеменшӗн паян уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ следовательсем бухгалтери докуменчӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак предприятие вӑхӑтра ӗҫ укҫи тӳлеменни пирки айӑплаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра следовательсем экспертизӑсем ирттереҫҫӗ, укҫа-тенкӗ докуменчӗсене тӗпчеҫҫӗ. Транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫынсене шалу парса татас тӗллевпе хушма укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Халӗ документа ытти яваплӑ министерствӑсен ҫирӗплетмелле. Анчах ку йышӑнӑва нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗш ҫурриччен татса пама май килмӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин. Кӑҫал Чӑваш Енри нумай хутлӑ ҫуртсенче тӗп юсав ирттерме бюджетра 1 миллиард та 300 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Кун пирки строительство министрӗ Владимир Михайлов министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Ытти хыпарсем пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫавӑн пекех шыв-шура сыхламалли ӗҫсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 15 миллион тенкӗ ытла килӗ, республика бюджетӗнчен 870 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗ Патӑрьел тата Куславкка районӗсенчи гидротехника сооруженийӗсене юсаса ҫӗнетме усӑ курӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев бюджет укҫи-тенкипе тӗллевлӗ усӑ курмаллине вӑхӑтра ӗҫе кӗртмеллине каларӗ. Муниципалитет ҫулӗсене юсаса ҫӗнетессине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Район хыснисене субсиди ҫитес вӑхӑтра куҫӗ. Мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама 100 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫал ҫул-йӗр фончӗн укҫи-тенкин калӑпӑшӗ 5 миллиард тенкӗпе танлашать. Михаил Игнатьев ҫул-йӗр тытӑмне аталантарма кунашкал инвестици халиччен уйӑрманнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ку енӗпе пысӑк ӗҫ кӗтет. Килти ҫӳп-ҫапа полигона турттарнӑшӑн малашне мӗн чухлӗ тӳлемелле пулать? Каяша илсе каякансене еплерех хаксем тивӗҫтереҫҫӗ-ши? Кун пирки паян ҫавра сӗтел хушшинче калаҫрӗҫ. Республикӑри каяш турттаракан предприятисем пӗр кублометр ҫӳп-ҫапшӑн 500 тенкӗ ыйтаҫҫӗ. Ҫакна вӗсем каяшсене тӗп тумашкӑн ҫӗнӗ хаксем вӑя кӗнипе ӑнлантараҫҫӗ. Строительство министерстви вара пӗр кублометршӑн тӗллев 340 тенкӗ пулмалла палӑртать. Кӑрвачӑн пӗрремӗшӗнчен каяшсене пуҫтарни, турттарни тата тӗп туни коммуналлӑ пулӑшусен шутне кӗрет. Ҫӗнӗ тӳлев хучӗсенче ӑна уйрӑм йӗркере курма пулӗ. Кӑҫалччен ҫак ӗҫсем ҫуртсенче тирпей тытса тӑни тата юсав ӗҫӗсем ирттерни шутланнӑ. Ҫакна та палӑртмалла, малашне ҫӳп-ҫап турттарнӑшӑн хваттер лаптӑкӗпе мар, пурӑнакансен йышне кура тӳлемелле пулӗ. Чӑваш Республикин Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи полномочиллӗ представительне ҫирӗплетнӗ. Унӑн тивӗҫне малашне Юрий Акиншин пурнӑҫлӗ. Унччен маларах вӑл Ставрополь тӑрӑхӗнче влаҫ органӗсенче тата федераци тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Ҫӗршыври экономика аталанӑвӗн министрӗн канашҫи пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ чи малтанах республикӑра пурӑнакан ҫынсен тивлечӗшӗн вӑй хумаллине палӑртрӗ. Юрий Акиншин Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн тӑрӑшса ӗҫлессине каларӗ. Паян Раҫҫейре наука кунӗ. Чӑваш Енре наукӑпа техника тата ҫӗнӗ технологисен вӑй-хӑвачӗ ӳссе пырать. Наука пӗлӗвне аталантарма кашни ҫулах конкурссем ирттереҫҫӗ. Ҫак ӗҫре ҫамрӑк. Ҫамрӑксене ытларах явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. 2016-мӗш ҫула пӗтӗмлетсе Вӗрентӳ министерстви Чӑваш Ен ҫамрӑк ӑсчахӗ ята Денис Федорова панӑ. Эпир атьсемпе пӗрремӗш пирӗн машинӑпа путса лартӑмӑр та. Тухрӑм эп тӗкме ӑна. Пӗр урапа ҫаврӑннӑ, ҫавранать, тепри ҫавранман. Вара аттене ыйтрӑм, ма ун пек вӑл? Вӑл мана каларӗ, вӗренмелле санӑн. Эпӗ суйласа илтӗм Шупашкар институтне Мускаври политехника университет филиала. Кунта эпӗ 5 ҫул вӗреннӗ те. Халӗ Денис Федоров хӑй студентсене пӗлӳ парать, вӗрентӳре пулӑшакан кӗнекесем ҫырса хатӗрлет. Ҫамрӑк ӑсчах ята илме тахҫанах ӗмӗтленнӗ тет. Анчах та конкурсра хутшӑнас тесен ӑслӑлӑх кандидачӗ ята тивӗҫмелле пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗмӗтленни часах пурнӑҫланайман. Денис Игоревичпа уроксем питӗ интереслӗ иртеҫҫӗ. Вӑл лайӑх ӑнлантарать. Ыйтусем пулсан яланах хуравлать. Юлашки урокра эпир ҫуртсен проекчӗсене вӗрентрӗмӗр. Лекцисемсӗр пуҫне мӗнпе интересленнине те ыйтса пӗлет. Наукӑпа тӗпчев ӗҫӗсемпе Денис Федоров 3 патент илме тивӗҫ пулнӑ. 20-е яхӑн наука статйи пичетлесе кӑларнӑ. Хастар та пултаруллӑ ҫамрӑк кунпа кӑна ҫырлахмасть. Вӑл тӗрлӗ тӗпчев тумалли ятарлӑ пӳлӗм уҫнӑ. Унта ҫӗр ҫинче ӗҫлемелли хатӗрсем ӑсталать. Вӗсен пахалӑхне тӗрӗслет, ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшать. Акӑ трактор хыҫӗнче акапуҫа Денис Федоров хӑй ӑсталанӑ. Кунпа ӗҫ тухӑҫӗ ӳсет тата сӗрмелли, ҫунтармалли хатӗрсем перекетленеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӑл тӑпрана тӗрлӗ енлӗ капкалатмалли техник тарлӑ пӳлӗм уҫнӑ. Унта ҫӗр ҫинче ӗҫлемелли хатӗрсем ӑсталать. Вӗсен пахалӑхне тӗрӗслет, ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшать. Акӑ трактор хыҫӗнче акапуҫа Денис Федоров хӑй ӑсталанӑ. Кун тӗрлӗ тӗпчев тумалли ят пичетлесе кӑларнӑ. Хастарпа ӗҫ тухӑҫӗ ӳсет. Илме тивӗҫ пулнӑ 20 тата сӗрмелли, ҫунтарма Денис Федоров 3 патент. Намалли хатӗрсем перекетленеҫҫӗ. Пуҫне мӗнпе интереслӗмӗр? Лекцисем. Ҫитес вӑхӑтра урокра эпир ҫурт ыйтусем пулсан ялан. Вӑл тӑпрана тӗрлӗ енлӗ капкалатмалли техник тарлӑ пӳлӗм уҫнӑ. Унта ҫӗр ҫинче ӗҫлемелли хатӗрсем ӑсталать. Вӗсем паха. Шупашкарти филиала пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав турӗ. Пурнӑҫ уттипе тан утас тесе вӗренӳре аслӑ шкулта ҫӗнӗлӗхсем кӗртме палӑртаҫҫӗ. Виктор Ницевич ҫӗршывра физика енӗпе вӗренес текенсен йышӗ сахал пулнине каларӗ. Ҫавӑнпа та шкул ачисене ачаранах ҫак предметӑн пысӑк пӗлтерӗшне ӑнланса илме пулӑшмалла терӗ. Михаил Игнатьев ку енӗпе республика чылай ҫӗнӗлӗх хута янине каларӗ. Нумаях пулмасть тӗп хулара ача-пӑча технопаркӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Енри пӗлӳ ҫурчӗсен ҫумӗнче хушма вӗрентӳ центрӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Унта ачасене шкул саккинченех ку е вӑл профессие ӑша хывма пулӑшаҫҫӗ. Республика ҫул-йӗр тӑвассипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Чӑваш Ен пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав-Хусан чукун ҫул тӑвассипе ҫыхӑннӑ инвестици проектне хутшӑнать. Ҫавна май экономика аталанать, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Паян Шупашкарти Раҫҫей Президенчӗн йышӑну пӳлӗмӗнче тивӗҫлӗ канӑва тухнисен ӗҫ ветеранӗсемпе инвалидсен ыйтӑвӗсемпе тӳрӗ лини иртрӗ. Пӗрремӗш шӑнкӑравласа тухаканӗ Анатолий Добровольский пулчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынна пӗрлехи транспорт карттине пӑрахӑҫлани канӑҫ памасть. Ман дачӑна ҫитме вӑл Муркаш районӗнче вырнаҫнӑ. Билетшӗн 3000 тенкӗ, хулара ҫӳреме пӗр пин тенкӗ тӳлемелле. Мана вара пӗтӗмпе те пӗр пин параҫҫӗ. Улшӑнусем пулаҫҫӗ-и ҫук? Халиччен ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансем пӗрлехи транспорт карттипе автобуспа та, троллейбуспа та, хула тулашӗнчи транспортпа та ҫӳреме пултарнӑ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа асӑннӑ категорири ҫынсен пӗр транспорта ҫеҫ суйлама ирӗк пур. Компенсаци илес тесен малтанах транспорт карттине туянмалла, унтан тӑкаксене саплаштарас тесен социаллӑ хӳтлӗх пайне кайса заявлени ҫырмалла. Раҫҫей Президенчӗн йышӑну пӳлӗмӗнче кун пек тӳрӗ линисем татах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Игорь Зверев. Тӗрӗ тӗрлеме, алса-чӑлха ҫыхма е хутран тӗрлӗ чӗрчун кӗлетки ӑсталама тивӗҫлӗ канӑва тухнисен шкулӗнче вӗренме пулать. Элӗкри вӑтамсем районти тӗп вулавӑшра уйӑхра икӗ хутчен пуҫтарӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ тытӑмри ҫынсене хӑнана чӗнсе хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Пурнӑҫран ҫеҫ юлас марччӗ теҫҫӗ Элӗк районӗнчи ватӑсен шкулне ҫӳрекенсем. Ал ӗҫӗ туса кӑна йӑпанмаҫҫӗ вӗсем. Пушӑ вӑхӑтра тивӗҫлӗ канӑва тухнисем районти спорт комплексне ҫӳреҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки тытса пыраҫҫӗ, уявсенчен те юлмаҫҫӗ, хӑйсем тӗллӗн ӑмӑртусем те ирттереҫҫӗ. Ватӑсен шкулӗнче сӑвӑ каҫӗсем те час-часах йӗркелеҫҫӗ. Ҫамрӑк чухне ӗмӗтленнӗ, йывӑрлӑхран хӑраман, ыррине кӑна ӗненнӗ, кун-ҫултан ҫук пӑрӑнман. Эпир ват ҫынсем, ытларах пирӗн хушӑра пӗччен пурӑнакан ҫынсем. Пӗчченлӗх ҫына хытӑ аматать. Кунта килсе пӗр-пӗринпе калаҫни, пӗр-пӗрне курни, пӗрле ӗҫ туни пире хытӑ савӑнтарать. Пурнӑҫ малалла пурӑнма сывлӑха ҫирӗплетсе пырать. Ӗҫ кал-кал пытӑр тесен те тунсӑх пусса илесрен юрӑ шӑрантармалла теҫҫӗ. Тен, ҫавӑнпах та-и кунта ятарлӑ купӑсҫӑ та пур. Ҫакнашкал пухусен черетлӗ тапхӑрӗ вӑл ӗҫлӗ тӗлпулу. Хальхинче ватӑсен шкулне Элӗк район администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ Лидия Никитина килчӗ. Вӑл районта хальтерех пулса иртекен улшӑнусемпе паллаштарчӗ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарасси, ӗҫ укҫине ӳстересси, ялсенче ҫурт-йӗрсем тӑвасси тата ытти ыйтусене те сӳтсе явма тӳр килчӗ ҫак тӗлпулура. Тӗрлӗ енлӗн ҫынсем, тӗрлӗ профессиллӗ ҫынсем, халӑх хушшинче сумлӑ ҫынсем, вӗсен калани сӑмаххи, ну, калапӑр ӗнтӗ, авторитетлӑ. Кирек мӗнле событи пулас пулсассӑн та, калапӑр, шанма пулать, вӗсен тавракурӑмӗ ҫав тери анлӑ пулнипе ӗнтӗ халӑх хушшинче те вӗсен авторитечӗ пысӑк пулнипе эпир хамӑр шухӑш-кӑмӑлсене вӗсем урлӑ халӑх патне ҫитерме пултаратпӑр. Йӑлтах пӗлес, веҫех курас килет, теҫҫӗ асаннесемпе кукамайсем. Хастар та пултаруллӑ ватӑсем республикӑри хитре те асамлӑ вырӑнсемпе паллашма кӑмӑллаҫҫӗ. Нумай пулмасть Шуршӑлта виҫҫӗмӗш космонавт ҫуралса ӳснӗ вырӑнсенче пулса курнӑ вӗсем. Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен мӑнастирне те ҫитсе килнӗ. Аякри ҫула та парӑнтарнӑ Чулхула тӑрӑхӗнчи Дивеевӑри сӑваплӑ ҫӗрсемпе чиркӳсенче пулас ӑрусен ырлӑхӗшӗн, телейӗшӗн кӗлӗ тунӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Пӗрремӗш юрату, юлташлӑхпа тӑшманлӑх, чыс тата чыссӑрлӑх ыйтӑвӗсене Александр Пушкин ҫырнӑ «Капитан хӗрӗ» хайлав тӑрӑх лартнӑ спектакльте уҫса параҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫамрӑксен театрӗ премьерӑна хатӗрленет. Сцена ҫинчи пулӑмсем 18-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче пулса иртеҫҫӗ. Ун геройӗсем ҫӑмӑл мар вӑхӑтра пурӑнаҫҫӗ. Ҫӗршывра хресчен вӑрҫи, Пугачев пӑлхавӗ Урал тӑрӑхне ҫитет. Шӑпах ҫак тапхӑра сӑнласа уҫса параҫҫӗ те ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем. Пирӗн театр ку таранччен Пушкин произведенийӗсем тӑрӑх спектакль лартманччӗ. Ку вӑл пӗрремӗш ӗҫ пирӗн. Ӗҫӗ ҫав тери интереслӗ, кӑсӑклӑ пулса тухрӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пӗрремӗшӗ кунта пирӗн пата килчӗ режиссер айккинчен, Йошкар-Оларан. Василий Пактеев Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчи театрсенче спектакльсем лартнӑ. Ҫамрӑксен театрӗнчи актерсемпе ӗҫлеме ӑна килӗшнӗ. Ҫӗршывра вӑрҫӑ ҫапӑҫу пырать пулин те спектакльте юрату пысӑк вырӑн йышӑнать. Машӑпа Гринев туйӑмӗсем спектакль тӑршшӗпех аталанса пыраҫҫӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе вӗсем ҫак ҫепӗҫ туйӑма сыхласа хӑварма пултараҫҫӗ. Тӗп рольсенчен пӗрне Алина Зайцева калӑплать. Ҫамрӑксен театрӗнче вӑл виҫҫӗмӗш ҫул кӑна ӗҫлет пулин те ӑна режиссер тӗп роле шанса панӑ. Маша Марья Ивановна рольне калӑпласси маншӑн пысӑк тивӗҫ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пӗтӗм спектакль Гриневпа Машӑн юратӑвӗ пирки пырать. Ку роле кӗме чӑнах та пӗлетӗр-и, вӑл калӑпласа ҫитермесессӗн вӑл сана канӑҫ памасть. Килте ҫывӑрма выртатӑн ҫав роль пирки шутлатӑн, ир тӑратӑн ҫав роль пирки шутлатӑн, тӗлӗксем те ҫавӑн пирки. Пӗлмес. Вӑл ҫав Маша сана ярса илнӗ те вӑл ямасть. Спектакле актерсем кӗркунне хатӗрленме пуҫланӑ. Пӗрремӗш хут «Капитан хӗрӗ» спектакль сцена ҫине ыран тухать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Нарӑсӑн 11-мӗшӗнче ҫӗршывӗпе 35-мӗш хут Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ иртет. Шупашкарта вӑл пӗлтӗрхи пекех аэропорт ҫывӑхӗнче пулать. Чупӑва хутшӑнакансем йышлӑ пулнипе аэропорт еннелле каякан транспорт шутне ӳстерме йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне чупу вырӑнне те автобуссем илсе ҫитереҫҫӗ. Йӗлтӗрҫӗсем аэропорт умӗнче пуҫтарӑнӗҫ. Вунӑ сехетрен 11 сехет ҫурӑччен автобуссем йӗлтӗрпе чупакан вырӑна илсе ҫитерӗҫ. Каялла хушма транспорт 12 ҫурӑпа иккӗччен ҫӳрӗ. Ҫӑмӑл машинӑсене хӑварма хушма вырӑнсем йӗркелӗҫ. Аэропорта каякан хула транспорчӗн шутне те ӳстерме палӑртнӑ. 15-мӗш маршрутлӑ хӑш-пӗр автобус чукун ҫул вокзалӗнчен ҫула тухӗ. Иккӗмӗш тата тӑххӑрмӗш, 15-мӗш троллейбуссем хушшинче 3-5 минут пулӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.